जम्मू तवी के रास्ते उधमपुर से आने वाली पठानकोट से 15 देवी से चल रही है। May I have your attention please? 1603 Chennai Shri Mata Vaishno Devi Advan Express via Rohtak Ludhiana Varna 8 बजे 10 नीचे पर 15 देरी से चलाती है। तुसी भी कोई असली नहीं। यहाँ सुबह 9:20 पर प्लेटफॉर्म क्रमांक 1 पर पहुँचने की संभावना है। May I have your attention please? 069. For more updates, do subscribe our YouTube channel and don't forget to hit the bell notification icon. And if you are watching this video on Facebook, do follow our Facebook page.